ATR yayını devam ete. Men Elmina Seitbullayeva eñ aktual meselelerni ve bizim milletimiz içün müim vaqialar aqqında musafirnen beraber söz yürsetecekmiz. Beş qırımtatar mabüsini Rusiyege keçirdiler. Mudafaa ve telükesizlik milliy şurasında Donbasnıñ reintegratsiyasınıñ beş stsenariyası bar. Qırım vaziyeti ile nasıl? Ukraina Rusiyege nisbetten sanktsiyalarnı qullandı. Ve yayınımızğa qoşulğanlarnı epsilerini selâmlayım. Ve bizim musafirimiz Sinaver Kadırov, milliy areket iştirakçisi. Hoş keldiñiz, Sinaver ağa. Selâm aleyküm. Ve adet üzre bu siyasiy mabüsler aqqında söz yürsetecekmiz. Mına, terrorizmde qabaatlanğan beş qırımtatarnı işğal etilgen Qırımdan Rusiyeniñ Rostov-na-Donu şeerine keçirdiler. Qırım uquq qorçalayıcı gruppasınıñ malümatını diñlemege teklif etem. Seytveli Seytabdiyev, Alim Karimov, Akim Bekirov, İzet Abdullayev, Asan Yannikov Krasnodarnıñ birinci apishanesinde bulunalar. Bundan soñ olarnı Rostov-na-Donu şeerine keçirecekler. Qırım musulmanları işiniñ figurantları Rusiye territoriyasına keçirilüvi Jeneva konventsiyasınıñ 49 maddesini boza. Bu cenk vaqıtında silâsız insanlar işğal etilgen territoriyadan tecavuz memleketniñ territoriyasına keçirilüvi insan aqlarını boza. Sinaver ağa, körgeniñiz kibi, mına, siyasiy mabüslerge qarşı cinaiy işler açıla, bu Jeneva konventsiya maddeleri aqqında söz yürsetile, amma Rusiyege bu teklif tesir etmey. Tesir, tesir etedir, amma kerekli, biz istegen derecede Rusiye özüni, özüni öyle alıp bara ki, dersiñ tesir etmey. Çünki o, aksine, o eñqastan kösterecek ola, sanktsiyalardan üstün olğanını kösterecek ola. Ondan sebep o, halqara vesiqalarnıñ ve añlaşmalarnıñ çoqusını ayaq tübüne alğanını köstere. Bu siyasiy mabüslerni Qırımdan Rostovğa keçireler. Elbette, insanlarnıñ aqları bozula. Dünya köremi bu bozuluvlar aqqında? Ebet köre. Niçün degende, mında insan aqları degende biraz aydınlatmaq kerek. Konventsiyanı boza. Çünki Rusiye Qırımnı özüm toprağım diye alıp bara. Amma konventsiya boyunca o işğal etilgen topraqlar. Ondan sebep andaki yaşağan ealini, yani işğalden ögüne yaşap ve işğal astında olğan insanlarnı Qırımdan çıqarıp Rusiyege alıp barmağa aqları yoq. Ve bu siyasiy mabüslerge qol tutmaq içün aslında bu marafon başlandı. İnsanlar özlerini çıqarıp, bilgen insanlar aqqında ya da bilmegen insanlar aqqında. Bu tesir etermi siyasiy mabüslerge? O, asılında bilesiz, bu informatsion şekilinde er bir adım, ebet, o qadarcalıq tesir et, o yardımcı ola bile. O yardımcı ola bile, neden sebep deseñiz, bu marafonlar ve asılında öyle bir qaysı bir adımlar dünyanı, dünyağa bermeyler unuttırmağa Qırım işğal astında olğanını ve sanktsiyalarnı devam etmek zorunda Qaldıralar bu Avropanı olsun, Amerikanı olsun ve asılında dünyanı. Aslında dünya unutmasın dep Denisova böyle bir çıqışta bulundı, Romaniya ya da Armeniya ve diger devletler elçihaneleri bu mahkemelerge barıp Ukraina vatandaşlarına qol tutmaq içün çağırğan edi. Amma eger de biz böyle barasaq, Mahkemelerde aslında Ukraina konsulı iştirak ete, Ukraina elçisi, amma diger millet vekilleri, diger devletniñ vekilleri iştirak etmey. Ne sebep ile? Bir taraftan biz isteymiz dünya celpini etmege, ekinci taraftan elçihaneler kelmeyler. Mında Denisovanı çağıruvı, o, ayrı bir devletlerge, kim Rusiyege qol tuta, bu. Qırım işğaline, işğalini Belarus aqqında söz Belarus, Armeniya. Ve lâkin olar da añlaylar, neden sebep Denisova böyle bir çağıruv yapqanını. Niçün degende, eger de olar barsalar, iştirak etseler o protsesslerde, Mında eki taraflama. Birinciden, olar inkâr etip olamazlar, anda insan aqları bozulğanını açıqtan-açıq, ve ekinci taraftan, olar mecbur olacaqlar aydınlatma meseleni. Ondan sebep, ebet, olar barmaylar. Ve Rusiye, Rusiye Qırımnı işğal etkenini tanımaq kerek olacaqtır da. Ebet, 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 ebet. Ve daa bir meselege keçermiz. Mına, Mudafaa ve telükesizlik milliy şurasınıñ Donbassnıñ reintegratsiya aqqında söz yürsetti. Donbassnı qaytarmaq içün beş türlü stsenariy bar. Keliñiz, Mudafaa ve telükesizlik şuranıñ yolbaşçısı Aleksey Danilovnı diñleyik. Mudafaa ve telükesizlik milliy şurasında Donbassnıñ reintegratsiyasını amelge keçirmek içün beş çeşit türlü stsenariy bar. Men sizlerge eminliknen aytam, bütün beş stsenariy bizim devletimizniñ menfaatına binaen yapılacaq. Onıñ içün men sizge eminliknen aytam, er şey yahşı olur, ğalebe bizim tarafımızda olacaq. Bizler Donetske ve Lugansk vilâyetlerini mıtlaqa qaytaracaqmız ve biz mıtlaqa Qırımnı qaytaracaqmız. Mına, körgeniñiz kibi, mudafaa ve telükesizlik hadimleri işantıralar ve eminliknen aytalar, Qırımnı qaytaracaqlar. Amma ne sebep ile olarnıñ sırasında, birinciler sırasında em de Donbass turmaqta, Qırım çette qala er vaqıt? Bilesiz, ebet, o devlet hadimi olğan soñ, o şimdi ne aytacaq? Olar öz işini böyle bir şekilde, müsbet bir şekilde köstermeye tırışalar. Keliñ, biz şimdi doquzıncı dekabrniñ bekleyik. Norman körüşüvinden soñ biz körerik, kim ne aytacağını. Ne içün degende, şimdi vaziyet dünyada daa beter kerginleşti ve çoq Çoq işanmayım, bu doquzıncı dekabrde bir de bir deñişmeler bizge nisbetten Ukraina, Ukrainanıñ faydasına qaysı bir deñişmeler olur degen biraz. Bu normal şeklinde aslında Qırım sualini bir kimse kötermege istemey. Elbette, Putin buna qarşı çıqa. Zelenskiy kösterecekmi ya da yoq daa belli degil. Amma mına Mudafaa ve telükesizlik hadimleri aytqanına köre, Donbassnı qaytaracaqlar. Olarda beş stsenariy bar. Qırımnı qaytarmaq içün ne qadar stsenariy kerek? Donbassnıñ qaytarmasında da çoq şübeli. O beş stsenariyler çoq Qırımnı işğal etken işğal etken soñra ta Poroşenkonıñ devrinde de bir stsenariy bar edi, yani Ukraina küçleşmek kerek, iqtisadiy tarafından yükselmek kerek ve Amma o zaman. Poroşenko zamanları Qırım meselesi çoqça yañğıray edi. Zelenskiyge nisbeten bu mesele Siz bağışlarsıñız, onı da yañğıratqan qırımtatarları olğan edi. Neticesi öyle. Amma eger de meselesi köterilmese, aslında Qırım aqqında unutacaqlar. Ebet, o şimdi ya, baqıñ, bu yerde, bu yerde özümizni de aldatmayıq. Asılında bular da tamam Poroşenkonıñ izinen kiteler. Ve lâkin biraz şimdi bular oñaytsız vaziyetteler. Niçün degende, olar şimdi tanımazlar bazı bir adımların, olar daa ta Poroşenkonıñ kününde esası qoyulğan adımlarnıñ yapqanlarını istemezler tanımağa. Ondan sebep, elbette, olar şimdi ekseriyetnen bu Donetsk, Lugansk, olar belliyler, Donetsk, Lugansk olarğa qolayca olur. Velâkin Rusiye öyle bir qolay devlet degil, em zayıf devlet degil. O şimdi daa basqını küçleştirecek ve Luganskinen Donetskiyni qaytaracaq şekilde, o endi çoqtan aytıldı, o Troyan atına beñzegen bir ne olacaq. Ve sanktsiyalar aqqında da söz yürsetecekmiz. Mına Ukraina Rusiyege nisbeten yañı sanktsiyalarnı qullanacaq. Kabinet nazirligi kimge qarşı sanktsiya işke tüşürilecegi, keliñiz baqayıq. Sanktsiyalar Rusiye Federatsiyasınıñ işğalci memuriyetiniñ qanunsız faaliyetini temin etilüvi, arheologik mirası obyektlerinde qanunsız işler keçirilüvine celp etilgen işhaneler, medeniy miras obyektleriniñ bozuluvınen oğraşqan ve zarar ketirgen şirketler sanktsiyalarğa oğratılacaq. Söz hususan, Rusiye Federatsiyasında resmiyleştirilgen 39 şirket ve Rusiye qanunına binaen Qırım ve Aqyarda resmiyleştirilgen 22 işhane aqqında kete. Aslında, bu sanktsiyalar aqqında söz yüksetilgende, bu em de Han sarayını hatırlatmaq mümkün. Ve Edem Dudakov ne laf etkende, o aslında Han sarayını çıqarğan edi bu vaziyetini. O ayttı, bu sanktsiya sanki bu ruhiyet tarafından, psihologiya tarafından basqı yapıla. Siz nasıl belleysiñiz, bu sanktsiyalar işke tüşürse, bu insanlar, mirasnı öldürgen insanlar duyacaqlarmı? Baqıñ, bu sanktsiyalar degende, tarihnı köz ögüne alacaq olsaq, ta Ekinci cian cenkinden evel Rusiye bu Finlândiya, sovetler daa Finlândiyağa nisbeten basqı yapqanda, cenkniñ başlağanda, Ekseriyetnen bu liga, Milletler Ligasından çıqarılması sebepçisi olğan edi. Ebet, bugün öyle qolaylıqnen OON, OONdan çıqarılmaz, çünki küçlü devletten, devlet olğanından da ğayrı o atom silâğı bar ve ebet, o közde, közde alınacaq. Amma Kene de oña baqmadan, men sanktsiyalarnıñ neticesi, sanktsiyalarına köre, onıñ neticesi ola bile ve çoq büyük tesiri ola bile. Amma bizler kerekli derecede o sanktsiyalarnı körmegenimizden sebep Rusiye özüni öyle alıp bara. Çünki o Sanktsiyanı küçleştirmek içün birinciden Ukraina özü kestirip Rusiyenen öz ara munasebetini kesinliknen aydınlatmaq kerek edi. Nasıl kesmek içün? Yani elçihaneler olmasın dep? Nasıl kesilüvi, nasıl köresiñiz? Ebet, o da bar. Niçün degende, olarnıñ öz ara munasebetleri toqtamaq kerek edi. Eger de bu munasebetler toqtalsa, demek, Rusiye de bu mahkemeler ketkende, aslında, Ukraina tarafından bizim vatandaşlarımızğa qol tutqan insan olmaycaq, öyle mi? Ne içün olmaycaq? O zaman Ukraina muracaat ete diger memleketlerge, Kimin elçilikleri Rusiyede bar, olarnıñ elçileri o protsesslerde iştirak eter edi. Ve o zaman o elçiler neter edi, malümatnı darqatır edi dünyağa. Sinaver ağa, mına endi de baqsam, bu mahkeme işleri bir qaç yıldan berli çıqarıla Rostovda ve anda Ukraina elçiden ğayrı bir kimse kelmey. Qol tutmaq içün. Yoq. Siz aytasıñız, başqa devlet vekilleri kelip de qol tuta bilecekler. Biz köremiz ki, yoqtır. Eger de, eger de Ukraina özüniñ elçiligin, Rusiyedeki elçiligin qapatqanınıñ özünde, O, o zaman o muracaatta bulunır edi, bilmeyim, Poloniya elçiligine, Litvaniya elçiligine, Estoniya ya da Latviya elçiligine muracaatta bulunır edi ve o elçilikler o işni alıp barır edi. Bugünden bugün Ukrainanıñ elçiligi anda çalışa. Neden sebep başqa elçiler özüniñ işini taşlap turıp, Ukraina yapacaq işni, işine barıp kirişecekler? Olar böyle de bizge qol tutalar. Olarnıñ aynı zaman bu Baltıq memleketleri, Poloniya olsun, olar çoq areket yapa bu Avropada. Bizge nisbetten bu sanktsiyalarnıñ devam ettirilmesinde, Ukrainada, Ukrainağa qol tutmasında olar böyle de çoq iş yapa. Bu sanktsiyalar endi beş yıldan berli işke tüşürile. Rusiye duymay dep siz aytasıñız ki, sanki duymaylar. Amma nasıl böyle bir areketler yapmaq kerek? O duymay degil, özüni duydurtmağa. Duydurtmay. Da. Amma siziñ fikriñizge köre, daa neler yapılmaq kerek? Çünki biz köremiz, şimdiki devletimiz Rusiyege nisbeten tikaran munasebetleri böyle bir yımşaqça, eger de başqa keçken yıllarğa nisbeten. Yani, özümizden başlamaq kerek, e? Biz Ukrainanen Rusiyen arasında munasebetler, öyle bir munasebetler olmaq kerek edi, işğalcinen nasıl munasebette ola bilesiñ sen? Tek işğalcinen olunacaq dayın. İşte, mında köz yummağa tüşmey. Ukraina bir taraftan bu Rusiyenen cenkleşken dayın, Öyle bir alda, ekinci taraftan, onıñ iqtisadiy bağları iç üzülmedi. Mına Öyle işğalciler olmaydı. aqqında söz yürsetkende, mına Rusiye Devlet Dumasınıñ denilgen Ruslan Balbek Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Milliy azlıqlar forumında iştirak etti. Hatırlatam ki, Balbek işğal etilgen Qırımdan namzet köstergen edi. Qırımda Ukraina prezidentiniñ sabıq daimiy temsilcisi Boris Babin bu malümatnı bildirdi, keliñiz diñleyik. Azlıqlar sualleri boyunca Birleşken Milletlerniñ forumına Ruslan Balbekni ketirdi ve endi Rusiye delegatsiyasınıñ yerinde otura. Elbette, bunı çezmek mümkün edi, amma bizim devlet organlarımıznıñ bu kibi suallerge pervasızlığı meni şaşırtmay. Sabadan uzunıñ çıqışlarında Rusiye ve macar delegatsiyaları bizni aşılamağa tırışsa da, menimce resmiy reaktsiya olmaycaq. Qayd etmeli ki, macalarnıñ sözlerine ukrain diplomatı kene de cevap bere edi. Ve bağımız bar, Zevcet Kurtumerov, Milliy areket iştirakçisi. Zevcet ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Zevcet ağa, eşitkeniz kibi, Balbek Birleşken Milletler Teşkilâtında iştirak ete bu forumda. Aslında buna nasıl baqasıñız, ne sebep ile böyle teşkilâtlar, böyle işğalci insanlarnı ve Rusiyege qol tutqanlarnı qabul ete? Bilesiz, men bugün bunı eşitkende hatırladım, anavım Türkiyege barğanını Balbekni ve Şu Erdoğan onıñ qolunı tutıp sallağanına o vaqıt şaşqan edim de, neçün böyle oldı dep. Soñ malümatnı ögrengen soñ añladım ki, şto buna bizim elçiler qarışma çaresi yoq, çünki olarnıñ pasportlarında olar Qırımda propiskası barmı yoqmı diye er şey çıqqan edi. No, başqa taraftan olarnı ep toqtatmağa Elçilerni çaresi bardır dep men kene de tüşünem, öyle de yapmaq kerek. Lâkin ekinci taraftan baqqanda, bizde bir söz bar da, Köpek afırsa da, karvan kete bere, toqtamay. Bizim yol, biz karvandamız, bizim yolumız belli, biz bu yolnen inkişaf etemiz i Allağa şükür, bütün dünyanı meydanlarında bizim insanlarımız daima bizim Milliy areketimizniñ, bizim talaplarımıznı bildirip turalar da, i Qırım meselesi daa bir yerde unutılıp qalmadı, i qalmaz inşallah. Onıñ içün bu Balbekim, yarın Poklonskiyim, daa kimler baracaqtır, belki mine şu olur, olar bizge bir türlü zarar ketirip olamazlar. Çünki biz yapqan işimiz em dünya qanunlarına uya, Em Ukraina qanunlarına uya, em Rusiye qanunlarına uya. Onıñ içün biz mında bir kimseden bir şey istemeymiz, birevniñ malına köz taşlamadıq, birevniñ toprağını zapt etmedik. Biz özümizniñ Vetanımıznı qaytarıp serbest olıp yaşamağa niyettemiz. Onıñ içün Balbekler ne qadar tırışsa da faydası yoq. Amma ekinci tarafından, eger de böyle teşkilâtlar bu işğalcilerni qabul etse, demek, ileride de olar Qırım Rusiye olğanını tanılacaq böyle bir fursat tapalar. Yoq, men bellesem, onı, baqıñ, kim tanıyor onı? Bütün dünya bizge, bizim ükümete işğalni tanımay. Ebet, olar onda olğanda tırışalar, Lavrovnen beraber anda. Pek bir şeylerni etmege, no, neden de ep bir faydası olmaz, çünki biz doğru yoldamız i biznen bütün dünya. Çoq sağ oluñ. Zecet Kurtumerov, Milliy areket iştirakçisi bağımızda oldı. Sinaver ağa, siz nasıl baqasıñız, bu Balbek endi Birleşken Milletler Teşkilâtında? Yoq, Balbek degil de, o asılında Rusiye delegatsiyası anda. Olar anda çıqmayıp. Çalışalar olar. Amma o çoq, çoq güzel bir fakt. Niçün deseñiz, mında Ukraina añlamaq kerek. Eger de Ukraina istese, Qırım Ukrainağa qaytıp turıp, Ukrainanıñ topraqları birleşsin diye, Ukraina birinci adımı tanımaq kerek. Qırım, bu qırımtatarlarnıñ yurtı ve o pozitsiyadan bu halqara teşkilâtlarnen işini alıp barmaq kerek olğanını, menimce, olar añlamaq kerekler. O zaman Balbek degil, on Balbekni alıp barsın anda, dünya bilecek, o qırımtatarlarnıñ yurtı, o yurt işğal tübünde ve tamır halqnı qurtarmaq kerek olğanını Şirketler aqqında söz yürsetkende, mına Apple kompaniyası Qırım Rusiye devletiniñ erkânına kirsetkeni içün Ukraina Tış işler naziri Vadim Pristayko kompaniyağa muracaat etti. Keliñiz diñleyik. Apple, siziñ ğayeleriñiz ve dizaynerler yıllarnen yapqan çalışmaları, duşmannen hırsızlansa, siz nasıl qıçırasıñız? Bazı pervasız insanlarda bu ağır asılda keçmey. Siz, Qırımnı Rusiye toprağı olaraq adlandırğanda, tamam böyle duyğular peyda ola. Apple, lütfen, büyük tehnologiya ve eglence programmaları üzerinde çalışıñız. Dünya siyaseti, bu siziñ quvetli tarafıñız degil. Litvaniya Tış işler naziri Linas Linkâviçs Ukrainanıñ tarafını alıp, destek kösterdi, Qırım ukrainalı olğanını bütün dünyağa bile, dep qayd etti. Apple Qırımnı Rusiye qısımına qoşqanına bizler közümiz qaytqanlarnıñ sırasına kiremiz. Bizler Apple'nı böyle areketlerden vazgeçmege çağıramız, çünki Qırımnıñ kvo statusı deñişmedi. O, alâ daa Rusiye tarafından işğal etilgeni sayıla, bu topraq Ukrainağa ait. Bu cenkte alâ daa insanlar öle. Sinaver ağa, körgeniz kibi, endi büyük bir şirket, kompaniya Qırımnı böyle bir mensüpligini aslında Rusiyege berdi. Ne sebep ile böyle şirketler yapa böyle areketlerni? Bilesiz, bazı şimdi. Çünki olarda da bir Rusiye qolu bar deyler. O da ola bile. Siz unutmañ, asılında bu aytişnikler arasında çoq büyük bir qısımı Rusiye, asılında eski sovet toprağından çıqma mütehassıslar. Aynı zaman Rusiyeden, Rusiyeden soñki on yılı, yañlışmasam, 30 biñge yaqın aytişnik Amerikağa köçti. Olar qayda çalışadır deysiz? Olarnıñ tesiri ola bile, böyle bir şa. Amma eger de böyle kampaniya, eger de öyle tanınsa, demek, ileride de böyle areketler olacaq. Yani, biz añlamaq kerekmiz, er kün közetmek kerekmiz, Cenkte er kün ve informatsion şekilinde ve diger bir şekillerinde cenk toqtamay, toqtamay. Asılında Rusiye, Rusiye öz strategiyasından qaytmadı. O Ukrainanı, o Ukrainanı zapt etip alsa, o eski sovet devletini tikleycegine işana. Demek, böyle areketlerge böyle bir itirazlar olmaq kerek, em de Pristayko tarafından diñlenildi. Çünki eger de Rusiye böyle areketler yapsa, demek, ileride de yapa. Ne sebep ile Ukraina ögüni almay? Rusiyeden arta hala. Çoq, çoq güzel sual. Amma o sual kene de Ukrainağa ait. İşte Rusiyege degil. Rusiye öz bilgenini yapa, em de olar toqtamayıp ilerley, o özüniñ strategiyasını amelge keçirmek içün olar toqtamay. Amma Ukraina özüni biraz añlaşılmay alıp bara. Yoq, Pristaykanıñ cevabı endi bar. Sinaver Kadırov, Milliy areket iştirakçisi, hoş, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün ve beş daqiqadan soñ yayınımıznı zaman devam etecek. Şevket Namatullayev kün devamında olıp keçken vaqialarğa yekün çekecek. Men ise 20 daqiqadan soñ bu studiyada sizlerni qarşılamağa azırım. Allah razı olsun. Рейтинги Зеленського падають, що є причиною недовіри.